никогда о другой профессии, в принципе, я не думал. Когда учился в музыкальном училище, когда были вот очень трудные времена, кризис, вот 98-й год, 99-й, было очень трудно с деньгами, и была мысль завязать с музыкой, какое-нибудь получить экономическое образование. Вот. Ну, видимо, Боженька мне не дал такого таланта быть экономистом или бухгалтером. Для меня это очень утомительно и неинтересно. Здесь где-то в углу была директорская, и завуч там сидел. Здесь где-то, по-моему, столы стояли, ещё учителя тоже были. Вот здесь уже ностальгия действительно есть, потому что здесь, в тех-то корпусах, я как бы не жил. Нылпиослы искусствоосъя элькун школа-интернат интыяськемын Ижкарысь Карла Маркса ульчаын. Андрей Гордеев та школаез нырысетӥосыз пӧлын йылпумъяз. Но та юртын со одӥг арзэ гинэ дышетскыса вуиз. Усьтӥськемез бере школалы инты висъязы Ижкарысь кыкетӥ номеро интернатын. Одӥг бадӟым комната 20 адямилы. Утчазы пиналъёсты шаермылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз. Пиналзэс шуак палэнэ келяны анай-атайёс ӧз дӥсьтэлэ. Ми ветлӥм удмурт гуртъёстӥ, нылпиосыз бичаса. Вот. Ветлӥм бусыостӥ но, фермаостӥ, шур дуръёстӥ но. Ваньзэс кылзӥськыса, кин тупа, кин уг. Но виль уж бере туж ик лэземзы но уг поты вал. Были, конечно, у нас ребята такие, что просто заходили в ванную. Я помню, был случай у нас вот с Шарканского района, с Порозова. Сколько там их человек было? Шесть, пять, пятеро. Сначала один зашёл, заскучал, заревел. Второй был весёлый, зашёл, спросил: «Чё плачешь?» Тот ответил, видимо, что скучно. Второй начал вместе с ним реветь. И они так друг за другом, там пять человек сидели и рыдали, что им очень скучно. Вот. Да, они времена точно изменили. У нас-то ни ноутбуков, ни... Андрей тодаз вае, кызьы улӥзы интернатын, 20 кровать пуктэмын артэ, висказы тумбочка, одӥг фортепиано. Соин таяз школаын солы тунсыко. Да, здесь уже подписали, что я здесь жил. Комната номер 9 сейчас. Здравствуйте, можно к вам? Да, сейчас она, мне кажется, поменьше, тогда побольше, что ли, казалась комната. Здесь Денис Белослудцев спал, кровать была, здесь у Юрки кровать была. Кстати, кровати тоже, по-моему, поменяли, что ли? Мне кажется, другие раньше были кровати. Нылпиослы искусствоосъя элькун школа-интернат усьтӥськиз 1987-тӥ арын. Та юртэ, азьвыл нылпи садэ, со выжиз 1996-тӥ арын. Кык-куинь муртлы чаклам югыт висъетъёс. Котькудаз сямен инструмент, пиналъёсын уен-нуналэн воспитательёс, кыкетӥ анайёс. Искусствоосъя школаез кылдытон пумысен вераськонъёс азьвыл ик мынӥзы. Валтӥсь мугез — культура но искусство удысын кадръёсты дасян. Таӵе школаос кемалась ужало вал ини Чувашиын, Мордовиын, мукет улосъёсын. Тросэз удмурт культураын ужасьёс малпасько вал ини, кызьы будэтоно лыдзэс удмурт культура бордын ужась, кызьы удмурт культура бордын ужась адямиослэсь лыдзэс будэтоно. Калык ке вань, культура но луыны кулэ. Удмурт калык кырӟась-эктӥсь бере, эктонъёсыз но, кырӟанъёсыз но луыны кулэ. Но эктонъёс но кырӟанъёс так гинэ соос уг возиськы, калыкын гинэ ке со одӥг вариант, но кулэ профессионалъёс, кудъёсыз сое азьлань но азьлань нуыны быгатысалзы. Тужгес ик мынам кылэме вань Корепанов-Камскийлэсь Геннадий Михайловичлэсь музыкальной училищеын, педсоветъёсын но мукет интыосын но вылӥ учреждениосын но вераськылӥз дыр национальной кадръёслы школа-интернат усьтон сярысь. Владимир Зубков школа-интернатлэн нырысетӥез директорез луэ. Туннэ со шумпотыса вера дышетсконниез йылпумъям пиналъёсыз сярысь. Угось 10-эз дышетскем нылпиосыз элькунысь культура удысысь дано ужасьёс. Зэмзэ но, вань маин данъяськыны. Нырысетӥ выпускникъёс пӧлысь али мон аслэсьтым вераме луэ Емельянова Наталья, Можгалан «Дубитель» дворецын вокальной студия нуэ. Алексей Ложкин асьмелэн туж бадӟым адями луиз ини. Галя Гришкина Асангуртысь оперный театрын флейтаен шудэ. Ну, вань мукетъёс но, 87 арысен кутскыса, вить ар ортчыса собере выпускникъёс луо, соос музыкальное училище поступить каро, музыкальное училище бере высшее образование басьтыны кулэ на. Сюрес пичи ӧвӧл, но 25 ар ортчытозь трос выпускникъёсмы вань ини. Тани Фомин Алексей Юрьевич, милям, ми дорын быдтэм, мынам ученике со, филармонилэн директорез. Со ик оперный театрын но спектакльёс нуыны быгатэ. Кытӥяз асьмелэн выпускникъёсмылэсь быгатэмлыксэс учкыса паймиськом, сыӵе будыны быгатӥзы шуыса. Крезьгуро инструментъёсын шудӥсьёсты, дирижёръёсты, кырӟасьёсты дасям сяна, синмаськымон инты басьтэ суредасьёсты дасян ёзэт. Василий Морозовез та ёзэтэн кивалтӥсь аксакал шуим ке, ум янгышалэ. Со вал ачиз усьтӥсез, ачиз валтӥсез. Нылпи садэз школалы сётэмзы бере вань лэсьтон-тупатъян ужъёсты Василий ас вылаз басьтэ. Художественное отделениез сразу, ку та садикез сётӥзы, утчай, кытын художникъёс мед заниматьскозы, тани северная сторона шунды медаз мешатьты шуыса, да, собере тани пол двухуровневый, лаборантский, кызьы, кытын луыны кулэ, собере керамической печка кытын луыны кулэ. И со полностью оборудованный уже как школа искусств мынӥз, как художественное отделение. И вот класс истории искусств тоже лэсьтэмын вал, сётэмын вал милемлы. И вот со озьы полностью оборудовать кариз уже, вот, ку та садикез сётэм беразы, ку реконструкция кутскиз. Василий Морозовлэн дышетэм пиналъёсыз ваньзы сямен пырыны быгато Москваысь, Санкт-Петербургысь суредасьёсты дасянъя вылӥ дышетсконъёсы. Со шат ӧвӧл паймымон но данъяськымон. Тросэз ведь милям тани али Академия художествоын дышетско Санкт-Петербургын, да, средний художественный лицейын ещё дышетско тросэз на. Вот со, ну, тоже, шуом, кузница кадров, а мар-а. Вот малпаське тани после, шуом, 12 класса, отын, потому что Питерын соос как 12-летние быдто средний художественный лицеез. И соос сразу Академия художеств пырыны быгато. Кытысь со деревенской нылаш или пияш быгатысал, шуом, почти что после 11 класса пырыны Академия художеств Санкт-Петербурге. Да, фантастика. Ми соос туж умой дышетско, ну, даже вот, шуом, не просто умой дышетско, так, даже ведущая позиция луо Академия художествоын, ведущая позиция. Соос уже именно удмурт сямын, наверное, ужасесь. Пиналъёслэн ужанзы, быгатэмзы сярысь вера Валерий Митрофанов но, пиослэн «Ингур» капеллаенызы кивалтӥсь. Та капелла школалэн гинэ ӧвӧл, шаермылэн данъяськонэз. Кыӵе гинэ кунэ уг мыно, кыӵе гинэ вожвылъяськонъёсын уг возьмато асьсэзыз, «Ингур» котьку нырысетӥосыз пӧлын. Соослы музъем-а, Инмар-а, или вот анайлэн йылыныз пыр-а, мар-а шуод, соослы сётэмын ужан мылкыд, трос ужан мылкыд. Вот туж милям ведь туж шугесь программаос. И котькуд конкурсэ дасяно луэ нимысьтыз сыӵе бадӟым, секыт программа, кудъёссэ пинал коллективъёс уг кырӟало, и уз но пӧрмытэ, и уз но ворме. А со бордын ужано луэ туж трос, и вот тани тодам вайисько на, Дание дасяськыкумы, ми кык нунал ӵоже репетировать каримы, самой трос сыӵе репетициос. Одӥгаз нуналэ ми репетировать каримы 9 час, мукетаз нуналэ 6 час. Одӥг коллектив но сыӵе уз чида. И вот, а мукетъёсыныз шуко ук тани, ну, Ижкарысь пиосын ӵошатыса, сомында ӵоже, сомында час ӵоже соос уз но чидалэ. Кужымзы но уз тырмы. А тӥни таос тани дасесь ужаны. Венгрин. Арес 1998. Пичи но бадӟым вормонъёс луысалзы шат нылпиосын ужась коллективлэн тыршемезтэк. Соос дышетӥсьёс гинэ ӧвӧл, анай-атайёс. Ольга Евгеньевна, наш завуч по учебной работе, говорит: «Ну, мы куда ни придём, даже не ожидаем сами, и всё равно берём призовые места». Нынче была буквально вот сколько, в январе месяце, 3 недели назад был конкурс, республиканский конкурс, проводится раз в 2 года, «Театральная мозаика». Выступали наши дети. Театрального отделения у нас нет. Загруженность детей огромная. Ну вот ещё по субботам и на неделе по вечерам занимаются, вот восьмой класс, девчонки занимаются театром. Заняли третье место. Сами не ожидали, что такое будет. 2 года назад было вообще первое. Даже там аж плакали, сидели жюри. Показывали спектакль «А зори здесь тихие», а в этот раз была «Золушка». Вот, то есть такие таланты, ну, наверное, все дети талантливые, просто в них нужно постоянно вкладывать. А тут же все педагоги работают на них. И педагоги, и воспитатели, даже те же уборщицы. Вормонъёс сярысь вераку, пусйыны кулэ фольклоръя «Шудон» ансамблез. Кивалтӥсез Юлия Павлова. Кылем арын ортчем фольклорлы сӥзем калык куспо вожвылъяськонын соос учкисьёсты но, дунъясьёсты но быгатэменызы паймытӥзы. Валамон, «Шудон» ансамбль нырысетӥ преми басьтэ. Таӵе вормонъёс вань нимысьтыз дышетскисьёс пӧлын но. Туннэ понна школалэн данъяськонэз Виталий Скобелев. Якшур-Бӧдья ёросысь Выль Ӟача черкогуртысь. Пияш пичи дырысеныз кыстӥське крезьгуро дуннее. Нылпи садэ ветлыкуз ини сцена вылысь уг пота. Но школае лыктыны соку ик мылкыд ӧз кары, кышказ. Собере анай-атаезлэсь палэнын улыны уз быгаты, кожаз. Туннэ Виталий усточиослэн школаязы одӥгез адӟем карымон дышетскись. С класса седьмого мы поехали на первый конкурс на «Наследники». И тогда я занял первое место. Мне это очень как бы понравилось. Это Это было настолько триумфально как-то, и очень-очень мне нравилось выступать на сцене. После этого такой адреналин в кровь поднимается, и очень радостно. И вот как бы с того конкурса мы начали и по конкурсам ездить, и ходить на консультации к педагогу музыкального училища. И выступая на конкурсах, вот в этом году выступили на всероссийском конкурсе по фортепиано, конкурс пианистов. И Воткинск, родина Чайковского, занял первое место. Очень, очень так понравилось, и я очень рад. Фортепиано, рояль, виолончель, труба, саксофон. Кытысь ай гуртын вордӥськем но будэм пиналъёслы та крезьгуро инструментъёс тодмо луысалзы? Искусствоосъя школа усьтэ нылпиос азьын тодмотэм, пальыштӥсь дуннеез. Татын соос кужымзэс усьтэм но эскерем сяна тодматско крезьгуро дуннеысь адямиосын, матэ каро но кузьмало мукетъёсызлы чеберлыко дуннеысь нимъёсты. Казалось бы, у нас название дополнительное образование детей, да, школа, но это фактически даётся профессия. То есть обучился здесь, и уже все наши выпускники, они уже сейчас расписаны в музыкальном колледже, кто к кому придёт, то есть уже на расклад. Отдайте мне, отдайте мне. Этот придёт ко мне в класс, и педагоги, нечаянно наши педагоги оказываются в училище: «Так, кто у тебя там выпускается? Давай, давай, говори, кто? Я его к себе беру». То есть вот буквально таким образом. Но одӥг анай-атай но ӧй лэзьысалыз нылпизэ мурт калык пӧлы. Ӧй тодысалзы ке, нылпизы учкемын, чакламын луоз шуыса. Ӵукнаысен ӝытозь дышетскем-ужам сяна, нылпиослэсь шутэтскон дырзэс но школаын пайдаё радъяло. Татын ваньзэ лэсьто, пиналъёс котыр ласянь тунсыко, визьнодо мед будозы шуыса. Соос постоянно под присмотром милям. Вот, одӥг минут но соос взрослый адямитэк татын уг уло. Музейёсы ветлӥськом, экскурсие ветлӥськом, по городу ветлӥськом, тани кема ик ӧвӧл музей Калашниковае ветлӥмы. Али музей изобразительных искусств тоже экскурсия. Али роликъёсын нискыланы ветлӥмы. Тани конькиен, бадӟымъёсыныз конькиен мыном тоже нискыланы в конце февраля. Озьы тыршиськом нылпиослы шумпотон вайыны, не только визьнод сётыны. Тыршиськом визьмоесь, умоесьгес, воспитаннойгес мед луозы. Соос ведь асьмелэн будущий интеллигенция луоз. Математика, русский, английский. У них всегда есть возможность уединиться. У нас есть для этого библиотека, можно туда пойти, книжку почитать. А у нас ещё есть традиция такая. Особенно младшие дети, четвёртый, пятый класс, которые только-только начинают у нас учиться, перед сном обязательно читаем книжку. То есть ложимся в кровать, открываем, сидя, конечно, не лёжа, открываем книжку и читаем обязательно за полчасика хотя бы. Но, конечно, много воспитателей говорят и на нравственные темы, и на темы, вот у Анны Максимовны, например, есть такая тема, «Выжиос» называется. Цикл бесед она проводит, рассказывает о традициях удмуртского народа, скажем, о блюдах, которые могут приготовить. То есть это всё нужно детям для того, чтобы они потом когда-то применили, ну, может быть, даже в своей жизни, может быть, где-то в своём творчестве, потому что вот Анна Максимовна, ещё раз повторяю, вот Сапожникова Анна Максимовна, она у нас много детям рассказывает о поэтах, о писателях, сама пытается с детьми сочинять стихи, например, а потом пишем музыку на эти стихи. То есть вот даже здесь, в досуге даже, всё равно творчество, оно не прекращается. Педагоги, воспитатели, вот наш педагогический коллектив, то есть к детям относятся так же, как к своим. То есть они их учат, вот если брать воспитателей, буквально самым первым навыком. Ребёнок за собой дома не постирать, ничего не убрать не мог. Тут уже вещи нужно в порядке держать, где-то за собой носочки постирать, может быть, подежурить в столовой, в комнате порядок навести. Даже вот мы с родителями договорились на собрании, что такое трудовое обучение, что нужно и под кроватями пол помыть, раз в неделю у них генеральная уборка бывает. Ну, понятно, что не все с этим справляются, и родителям жалко. Вот привезли четвероклассника, мама бежит, говорит: «Вот как так? Его нужно с утра заставлять пол мыть, ведь самим даже не хочется». Я говорю: «Ну вот дома приучайте, а тут ведь такой должен быть порядок. Вот они закончат нашу школу, поступят в училище или куда-то в техникум, да, вот музыкальный колледж. А кто им в комнатах будет прибираться в общежитии?» Поэтому, говорю, с самого начала мы их приучаем. Также на уроках. Они и плачут сначала. Где-то педагог весь урок посвящает тому, чтобы убедить ребёнка, что да, ты сейчас без мамы, но это к тебе же на благо. Бывает, что родители приедут и начинают ругать: «Куда ты собрался? Что ревёшь? Что там тебе дома делать? Коров, что ли, гонять или пастушить?» Ну вот, естественно, родителям это тоже нелегко даётся. Вот так вот оторвать родное чадо от себя, оно плачет, тут стоит, да, или, как сказать, даже спать не ложится без мамы. И нужно и в себе что-то перебороть, и ребёнка успокоить, убедить. Но наша-то цель конечная — это то, чтобы ребёнок, выпускник нашей школы, без проблем поступил в музыкальный колледж или без проблем поступил в университет на худграф. Шаерысьтымы дано, тунсыко адямиосын пумиськонъёс школаын ӟеч сямлы пӧрмемын. Таӵе пумиськонъёс пыр пиналъёслэн узырме пуш дуннезы но, тодон-валанзы но будэ. Тани берлоез пумиськон-тодматскон. Андрей Гордеев ачиз йылпумъяз та школаез, собере дышетскиз кун университетын искусствоосъя факультетын. Быдтӥз Санкт-Петербургысь консерваториез. Туннэ со операя но балетъя театрысь дирижёр. Пиналъёслы тунсыко, кытчы со вуылӥз, кинэн тодматскиз. Вераськон-кенешон куспын Андрей эшшо одӥг пол пусъе, макем удалтӥз нылпиослы та школае сюрыны. Татын усьтӥське тунсыко дуннее сюрес. Татын соос огъя дышетсконниын тодон-валан басьтэм сяна, быгато Инмарен сётэм талантсэс волятыны, шедьтыны асьсэзыз, кулэ луыны калыклы. Музыкальное образование, оно всё-таки не обязательно для того, чтобы человек потом занимался только музыкой. Для общего, скажем так, образования. Ну, как было, скажем, там в царской России, да, в прежние времена, они же не становились музыкантами. Хотя с детства их обучали, своих детей, дворяне и высшее сословие, там, в принципе, все могли и играть на фортепиано, и танцевать. Так что это никогда не лишнее, и это только большой плюс для общего образования. Искусствоосъя школаын дышетске 100 пала нылпи. Ваньзы соос ортчемын конкурс пыр. Быгатӥсь нылпиосты шараямзы бере, анай-атайёссылы одно ортчыто экскурсия. Соос ӵемысь капчи мылкыдын кошко. Пиналзы сюдэмын, учкемын, вылаз ик ӧнер басьтозы. Но куд-огез кошко ик, уг чидало мӧзмонзылэсь. Артём Кайсин чик ӧз мӧзмы. Пияш нырысь нуналаз ик валаз: та школа солы юрттоз Инмарен сётэм быгатонлыксэ волятыны, зэмос музыкант луыны. Музыка мыным яра. Нотаос можно шудыны котькыӵеесь, чебер кылӥсько. Вот соин мон лыктӥ татчы. Шудо оркестрын. Музыка сочинять-то, кытчы ке ветло, мир адӟо кыӵе. Вот. Сыӵе луэме потэ. И грабли, и вздохнули. Раз. Корпус не наклоняется вперёд. 2012-тӥ арын нылпиослы искусствоосъя элькун школа пусъе 25 ар тырмонзэ. Та дыр куспын дышетсконниез йылпумъязы 400 пала пиналъёс. Туэ усьтӥськиз эшшо балетлы артистъёслы дасясь ёзэт. Богдан — вуоно артистъёс пӧлысь нырысетӥез. Мон читало, жаль, татын сыӵе секыт, но интересно. Воксё-то жадёно туж, сэре интернатэ ку лыктӥськод ке, уг жадиськод, туж жадиськод, уг тодӥськы, пыдъёсы туж почти асьтэос но уг мыно. Для республики это очень необходимо, потому что наша балетная труппа имеет мало кадров, маленький состав балетной труппы. Нам необходимо пополнять запас наших артистов балета. Я считаю, это очень важно, что вот у нас такая школа есть. Мы должны воспитывать детей, и это будущие наши кадры, будущие артисты театра оперы и балета. 25 ар ӵоже нылпиослы искусствоосъя элькун школа дася но будэтэ культура но искусство удыслы удмурт кадръёсты. Кин ке малпа дыр, малы со кулэ. Но туннэ кылӥськымон вераны луэ: та школаысь пото нодлыко, визьмо, шӧртчи нылъёс но пиос. Калыкмылэн азьлань улоназ оскымон кивоштӥсьёс.